Halo, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel aku ya. Hari ini aku ada mesin cuci ya. Mesin cucinya mati total. Nah, kita nanti akan coba periksa apakah penyebabnya. Mungkin kemungkinan biasanya itu kalau enggak fuse, mungkin kapasitornya. Nah, apakah benar keduanya itu ataukah ada yang lain penyebabnya ya? Nanti kita cek dulu ya guys. Nanti kita cek itu mesin cuci Akari yang datang itu. Nanti kita cek ya. Lanjut ya guys, ini mesin cucinya. Ini mesin cuci merek Akari ya. Ini kalau tidak salah 9 kilo. Ini mesinnya. Ini kebetulan ini ya sudah saya buka tadi. Kita lihat ya. Nah, kita akan cek ini, nanti kita akan buka karena fuse, ada fuse di dalam sini. Atau bisa jadi ini kapasitornya. Nah, ini kapasitornya ya guys. Nanti kita cek ya guys. Oke. Nah guys, ini setelah kita bongkar tadi ya solasi-solasian. Nah, ini fuse nya guys. Kita lihat, kita cek fuse nya ya guys ya. Ini bisa dibuka guys. Kita buka ya guys. Ini dibuka ya guys. Mungkin ini kita lihat, cek ini fuse nya masih bagus guys, cuma di sini saya temukan ini agak longgar di sini guys. Nah, ini agak longgar di sini, jadi dia kayak nggak bisa ya, nggak terkonek sama ini, basah ya di sini ya guys ya. Ini kita lihat di sini dalamnya basah, mungkin kemasukan air ya guys ya. Ini harusnya nggak boleh ada air di sini guys, karena bisa konslet ya guys. Ini terbuka. Nah, ini kita sudah, ini kita bersihkan ya guys. Nah, ini kayak gini sudah keropos ya guys. Ini adalah bagian dalamnya dari fuse ya guys. Coba kita bersihkan pakai ini ya guys. Kita bersihkan. Kita kalau ada di rumah ada amplas, bisa pakai amplas. Kebetulan saya sering pakai ini buat menggosok ini guys. Kita bersihkan dua sisinya guys. Ini fuse nya juga guys, kita bersihkan karena berkarat ya, karena tadi ini kena air, di dalamnya banyak air tadi ya, makanya di dalamnya jadi berkarat ya. Mungkin itu penyebabnya. Nanti kita tes dulu habis ini sudah bisa atau belum ya guys. Nah guys, ini sudah dibersihkan ya guys. Ini kita lanjut, nanti kita akan sambung lagi ya guys. Kita akan masukkan lagi ini fuse nya, kita coba, kita pasang lagi. Sudah kering kan, tadi sudah dilap, dalamnya sudah dibersihkan. Kita pasang lagi fuse nya.
ini guys, ini sudah kepasang. Kita kuat pakai ini biar tidak masukkan air ya guys. Oke, kita coba lagi nih, kita colokkan ke sini, bisa kita buka aja guys. Ini tadi mati total ya. Nah sekarang kita coba bismillah ya, bisa guys, langsung guys. Ini juga bisa guys, coba kita langsung hidup guys. Ini pengerengnya ya guys. Nah suaranya guys, langsung bisa guys. Nah itu aja tips guys kalau menemui mesin cuci yang mati total ya guys. Kemungkinan itu dari fuse, atau paling yang parahnya itu ini dari kapasitornya guys. Tapi jarang guys, seringan dari sini ini biasa kemasukan air berkarat atau putus di sini guys. Ini dari fuse ini guys, fuse nya guys. Ini tadi sudah kita bersihkan, kita pasang lagi, hidup lagi mesin cucinya guys. Oke, sekian dari saya guys, terima kasih telah mengikuti channel saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.